Lie na window to the soul. Oh yes, meaning to say, if person dey lie, sometimes you go see am inside their eye. If person dey talk to you, you go see am from there. If person have hungry dey, you go see am from there. But I sure say as I talk this thing now, some Nigerian men don comot the WhatsApp group because Nigerian men go look you for your eye, eyeball to eyeball, like a devil tell you say you are the love of my life. Meanwhile, na lie. Dem get like five love of life somewhere else. But you understand wetin we mean say eye na window to the soul. Na wetin dey help light dey enter into your body to help you get understanding, of course, of everything wey be say dey around you. Imagine say you close your eye and you dey in total darkness. A special shout out to our listeners wey be say dey listen to us every morning, but they don't fit see us. I no go talk am. E not easy, and we respect how you now take the handle that particular impairment, and we respect, of course, your struggle each day. But some people don already make am very easy for them. They don realize say I no fit see, no mean say I no fit function. But today, we wan discuss some of the gist dem wey be say we like to dey hear when concern eye matter. E get wetin go fit do you for eye, person go tell you say your own don finish. Some people go say if you do A B C D, see wetin go do your eye. Today, rearrange yourself. Call that your uncle, call that your auntie, call your mama, call your papa wey don tell you some kind lie, because we get one ogbonge expert for here. Na ophthalmologist, people wey be say na their work to dey do eye matter. And she dey inside studio here with me today, and she go tell us some kind things. I know say that time wey be say I dey small, e be like say make I enter inside television to see people wey dey talk well well. Mama go tell me say if I continue to dey look television like this, my eye go close one day. Now, if you go some place, dem go wear one this thing for your eye. You go dey inside. The film dey inside your head. We never blind. But Doctor Aderonke Dawodu, na im dey here. She be ophthalmologist, experienced ophthalmologist, and she go help us know the one wey be lie and the one wey be true. Good morning, doctor. Good morning. How are you? How you dey today? I'm fine. Our two wear glasses. Oh yeah, yeah. We wear. I no dey too see things wey dey far. Yes. So they say I dey short-sighted. I dey only see things wey dey close. Yes. So I know that thing dey confuse me too. Doctor, abeg, concerning this eye matter, tell us about the things wey be say some patients don come meet you, tell you say, "My bed na true." Tell us about the things wey be you feel say dem dey tell patients about their eye wey no dey true, and wey be say at the end of the day, e dey work against them. Ah, thank you very much. Good morning. Good morning. Good morning, everybody. The one wey I dey see well well, because me, I like dey see small pikin. Okay. And like you say, the eye is the window to the soul. Soul. And if small pikin no dey see clear, e go affect am as e grow. Yes. The second thing ni old people, if they no see and they no bring them go hospital because they go say, "Ah, im mama no see before him die, papa no see before him die," make e go. In the lifespan will reduce. So let me start from babies. Pikin wey they just born, sometimes discharge dey go dey for the eye. Okay. The mama, somebody go tell am say, "Ah, for my village, na salt, soap, sugar water they go put for inside the pikin eye." Eye. Some people go say breast water. I don hear that one. Make they dey put for the eye. As they put that breast water, as they put that sugar water, the thing go, e go just dey give the dirty, the bacteria, plenty more food. The thing go just dey get worse. So that breast water, this thing, no be true? It's not true. E? It is not true. Some of them go say, make they put onions, concentrated onions. Inside pikin eye. Some go say the urine wey the mama first piss comot. Piss comot for him, her own body. Her own body. Make put am inside pikin eye. Make she put am. As soon as they hear. Meanwhile, the pikin wey they just born, wey get the infection, as the mama dey born am, the mama fit get infection. For inside her piss now, yes. So na him the pikin get the infection. As they tell am, the pikin go dey, the urine go dey go in. Then the first urine na concentrated urine. Yes. That thing go burn. E get wetin we call ammonia for inside am. Especially if the mama no even drink water well well. Well, well, she get So that one go harm the pikin more. Then as pikin dey grow, sometimes they go go, they no dey see well. So the pikin go sit down for in front television, dey watch television. Mama go say, "Na that television wey you dey watch, na him give you eye problem." Na so dem dey tell us when we small. Go back. But they know say, like you say, you get short sight. They know say na the short-sighted wey the pikin get, na him no fit see. Make am go dey near TV, dey look. Dey look. I thought una dey hear. As the pikin go dey look, instead make dem bring am go hospital, come see, they go say, "Ah, pikin no dey wear glasses small." Na so. If he wear am when small, he go dey wear am forever. Big, na so dem dey talk. But they no know say if we no give that pikin glasses when he's small, even when he old, he no go fit. The glasses no go help am. Some of them, if they born pikin wey they see the eye no straight, the eye go dey look 4 o'clock eye. Make dem bring am go hospital. Make we look am well. Okay. Some of them na only glasses him go use. Make straight the eye. And some of them, they go do operation later. Make the child see. Because if the child, if they no do am quick, you no use glasses, na like that, that 4 o'clock go reach 4 o'clock. Doctor, make I enter this your matter wey be say you don talk now. This, we go talk about that picture wey be say dem put, 'cause you know I see for that man eye when dey worry. This thing wey you don talk now, Igbo people like to dey call am anya 4:30. That is 4:30 eye. Na so dem dey take talk am. When you don see, dem go say, "Na so him papa eye take be." You know, na so him eye, na so God do am. Make we leave am like that. So you now dey talk say dem fit correct that condition wey that pikin get. As una don hear, make I refer to that picture wey be say I see for front. Abeg, una put that picture again of that man. Some two white thing dey in eye. E get people wey go say, they go talk say, "Na so." You see say one dey big, the other one dey small. Some people go say, "Na so our own be, na so my mama own eye take be." Me sef, I get am. You sef, you fit get am when you don begin dey grow. Dem dey call am cataract, no be so? Na cataract. Abeg, help us talk about this cataract matter. Yoruba people dey call am owo oju. Owo oju. They call am now, you know, as I say, some people go say, "My papa blind." Yes. Cataract is one of the commonest causes of blindness worldwide. But cataract is the most treatable cause of blindness. So I hear. Because if they get that white, the doctor go look am, examine, say, "This eye wey we see, if we remove the cataract, you for see well." Some people, if we see am, we examine, we go see the cataract just cover another thing wey dey for back. But 99% of patients that have cataract, if we remove that cataract, person go see. In fact, immediately, he go see. So there's no reason why we see white like this. Whether na pikin they just born o, some of them we go see am for pikin wey they just born. Go tell us say, "Ah, that pikin o, no touch am, no, they no dey do operation for pikin." If we no do am when the child dey baby like this or small, e no fit, e go affect am later. Doctor, you just talk my mind on top this cataract. I wan ask before say wetin dey cause am. As you come talk about pikin own, I know say I bin don do report of boy wey be say na so dem born am. Dem born am with cataract. Yes. The boy no even come dey see. He come dey blind. Na the age of 7, na him person wey adopt am, collect am from him mama hand, come help am, dem go do surgery. The boy dey see with two eye now. Yes. But e get wetin dey cause am, and this one wey be say na so dem take born am. Wetin dey cause am? Wetin mama chop, wetin she no chop? As an adult wey be say come get am later, na wetin he chop, na wetin he no chop, wetin cause am? For pikin wey they just born, wey get am, the most common thing na infection or medicine wey the mama chop or wey the mama get when he just get the belle. Sometimes the mama no even know say he get belle. Yes. He go think say na malaria dey do am. Wey he get. And we call it Turchy syndrome. Na things like rubella, German measles. He go get rash for body. He go think say na heat rash. Rashes. Go say, "Ah, I get that malaria." And in Nigeria, everything is malaria. We no dey reach hospital before we say malaria. As mosquito no gree repent, we go give am all the blame. So you go say na rubella. That thing, we call am German measles. Because the rashes wey dey for body no be like the rashes of the normal measles. Yes. And na e fit catch the mama in the first trimester. Yes. So if he catch am, and like at that time, na him the eye dey develop inside the mama body. Body. There are other ones That's why they call it touches. But they are all, usually, if it affects the mother within the first and second trimester, that's the first 12 weeks of pregnancy. Of pregnancy, maybe up to the 18 weeks of pregnancy. If she gets all that thing, if it give her cataract or glaucoma, that glaucoma na we dey call the silent thief in the night. E dey steal person eye. Okay. I think we have had the radio during the glaucoma week. Doctor, wetin go happen there? Just let me hold that thought. We go take break. When we come back, I go wan hear about this glaucoma, and I also wan hear wetin dey cause am for adults. We don already establish say dey cause am for children. Make we understand wetin dey cause am for adults, because this cataract matter, that's na im dey common pass. We go take break. When we come back, I still dey with our better doctor inside studio this morning. No comot. Una welcome back. Yes, I still get Doctor Aderonke Dawodu here, na better ophthalmologist. Na she dey inside studio here with me. And we don talk about many lie wey be say people don tell theirself, you know, concerning wetin dey do eye. So na when like to dey carry breast milk put inside your pikin eye, carry onion water put inside your pikin eye, carry your piss put inside your pikin eye. Just sit down, think of these three things wey I don talk. I think your brain don dey reset, I think. Say, why I come dey carry sickness dey give my pikin? They don tell you say all those things no dey work. Una go say, yes, na so our ancestors take do am. Leave ancestors matter, e no dey work. But we dey discuss this issue about cataract wey dey dey inside eye, which talk say most times that thing na major cause of blindness for most people. We don talk about wetin dey cause am for pikin. We wan enter wetin dey cause am for people wey don grow. Doctor. Right. For people wey dey before the age of, like, 50, 60, Yes. 50, it's the most common reason why they have cataract na diabetes and trauma. If something knack the eye, depend on how bad the thing wey knack im eye, e go fit give am cataract. Some infection wey dey for eye dey give cataract, but most people under the age of, like, 40, 50, diabetes we go is a very big cause of cataract, diabetes. And then women, you see all this cream wey we dey put for body. Yes o. For Lagos, I don't know whether everywhere o, but there's one medicine, na steroid. It's a very high cause of cataract, na medicine. A lot of the bloody cream wey we dey use, dey look am o. No be us dey give am, no be doctor dey give am. Na all these people dey mix, mix, mix. That's cream to take bleach your body? Bleach. Or to take treat something? Bleach, and there's one that they cook. If you look inside, they go put steroid, dexamethasone, make the body white, make the body fresh. They go dey use am. And then the tablet, they dey call am for, I know for Lagos Island, I dey know that one, or for this Lagos. So if you drink the tablet, your skin go dey white. They dey call am mawu. You know, before, people like to look big, fat. Yes, yes. So they go dey use that medicine, they call am mawu. In fact, I get one woman, I dey wonder wetin do this woman. Wey both eyes, she's about 35, 38. We don do all the tests. Wetin, no diabetes. But I dey look am. Then all of a sudden, my mind just say, "Ah, this woman, her body white, yellow well well, e light well well." I come look im knuckles, everything black. I say, "Madam, the cream wey you dey use, bring am." She bring the cream. I just look, I say, "Ah, dexamethasone dey for this cream." So I say, "Where you get am?" She say, ah, na the people dey near her shop that she just dey sell for Lagos. But they tell her say as she black, she no go get customer, and her body no fresh. So they mix am for her. So they give her the small small thing wey they mix. So she mix am, she cover. Then she say the tablets as well. When I say steroid, she say tablet. Wait o, let me bring the tablet. She bring the tablet. She dey use prednisolone as well. Make she fat, get body, look like mad, real madam for shop. That's it. Another person wey I know, because this thing happens regularly. This woman has two children, three children. The first one has cataract in the two eyes. He's about 7. The second one's about 5. Then she get baby, pikin baby about 1 plus 2 for hand. So she say she dey use that cream. So when she born pikin, she want the pikin make e fresh like that. So she dey use the cream for the three of them. She dey use the bleaching cream for her three children. No be for the cream wey they dey use, they go buy that dexamethasone, Yes. add am for inside, mix the cream. So she mix the cream and she dey give the three. She dey use am for their body. She no give them tablet. She just dey give them the cream make they use. So the first one, so me I think say na family history. Family history for all ages. A strong family history is also a cause. Yes. Yes. So for the pikin, I say, ah. So I come look the mama well well. I say, "Mama, you dey use cream?" She bring am. I say, "Make you stop am." She come stop am. She no get am, but the first child, when we stop the cream, Yes. In fact, the people for my clinic no even recognize them after they come. About a month later or 2 months later, wey they give them appointments, they no recognize the whole family because their body don black, normal skin. When they stop am, she say, "Eh, na im cause my pikin?" Because the first one don get am well well white. The second one, the cataract don dey show small small. So as she stop am, it's better. We don do the operation for the baby, the first one. So cataract, glaucoma also, the steroid also causes glaucoma as well. In some people that are called steroid responders. Doctor, this one say you don talk to. If I tell you say no be like say person come cold water, I lie. Because just na case of say person just carry their own hand, put themselves inside wahala. Man, we say, you wey be say you be adult, you know your body. If you wan destroy yourself, I congratulate you. Leave your children out of the matter now. Say you bleach, no be we send you message. Okay, you yellow, our children dem come black. Wetin happen? Wetin even do black body? That na conversation for another day. Doctor, really appreciate you. One more thing. Okay. Age. If we all old, some of us will get it old earlier than others. Okay. Like some of us have white hair. It's lovely. Somebody like me, my white hair started in my 30s. Oh, wow. But some people would go on till the age of 70 and not have white hair. Okay, yeah. Very similar to our eyes. If we all live long enough, we all have cataracts. Yes. But some people get it earlier, and it's just an aging change. Okay. And that's why we don't get too worried when we see people over the age of 60 with cataract, because it's age related. All right. I said this discussion left for me. I go make this thing extend. Make we really break down many, many bad, bad things them wey we say we dey believe unto eye matter. Doctor Aderonke Dawodu, ophthalmologist, now she don explain most of these things wey we say dey happen. Una don already hear am. Tell person, make tell person. In case you don't notice say your neighbor pikin see as e be, or your neighbor herself see as e be, make una look beyond say my papa get am. Look beyond say I no drink medicine I suppose drink when I get belle. Also look to wetin you dey put inside your body. Cream wey be say you dey rub, see where the thing don carry go. Eye matter na very serious issue. We go take break. When we come back, plenty still dey on top the ogbonge Good Morning Naija show. Na Wednesday, remember say Euro 2020 na there still dey reign. So Football Republic go still shele on top the show this morning. No comot.